Ui, ui, ui. Qhov nqaij ntawd yog kuv li na. Ntshe yog koj tshaib plab dhau lawm es koj mam li los noj kuv li pob. Tus tswv aub npe hu Yooj Yim los? Koj raug mob lawm sav? Tsis txhob nti, kuv mam coj koj mus tom kws kho mob. Tom qab no yuav tau sawm xim, koj li nyiaj tag 340 os. Kuv twb hu tus tswv aub lawm, ib pliag nws mam tuaj them. Nyob zoo os, kuv yog tus tswv aub, kuv mam li them na. Ua tsaug koj tau pab. Tsis ua cas, thov txim os, daim pib tsis muaj nyiaj lawm. Thov txim os, kuv hu rau lawv tso. Hello, vim li cas kuv daim pib ho tag nyiaj lawm? Thov txim os thawj coj, twb yog puas tas kuv yuav khoom es kuv txhob yuav kev koj daim pib them lawm. 30 nyiaj xwb twb tsis muaj, tej zaum nws yog neeg txom nyem heev li. Kuv mam pab koj them, kuv los kuj nyiam koj tus aub kawg thiab. Niam laus, kuv them os. Tij laug, koj lub tsev nyob twg na, kuv mam li thauj koj mus. Mus, peb mus. Cas koj nreg ntawm no lawm? No yog cov neeg nplua nuj li tsheb, tsis yog kuv lub tsheb na, kuv lub yog lub tod. Tij laug, koj qhia aub li cas es aub ho mus nyiam tej yam khoom nplua nuj li ntawd xwb na? Lub ko. Yog, no yog kuv tus qub phooj ywg kawm ntawv Muaj Npaim los sav. Koj tus aub ntag twb tsis kam caij koj lub tsheb lus thij. Thaum koj kawm ntawv keej kawg ne, cas txog tav no tseem caij lub tsheb lus thij cia na? Yog, txhob hais kuv, ntshe koj los twb ib yam thiab. Ub, thov txim nawb, kuv niam yuam kev lawm os. Lub tsheb no yog kuv tus hluas nraug yuav rau kuv. Kuv tus hluas nraug yog ib tug neeg nplua nuj heev, ntshe tav no koj twb tsis tau muaj hluas nraug pob. Twb tias kuv tsis muaj. No yog kuv tus hluas nraug, koj tsis pom wb tab tom caj aub mus ncig ua si los? Ua yog lawm, ob hnub saum no peb muaj ib rooj mov nyob rau tom kuv tus hluas nraug tsev. Hnub ntawd coj koj tus hluas nraug tuaj nrog peb koom ua ke nawb. Tau kawg, tuaj txais tuaj, leej twg nim ntshai na? Muaj tus hluas nraug nplua nuj xwb twb tsis yog koj nplua nuj los hos. Ob hnub tom ntej no koj puas kam nrog kuv? Kuv kam kawg. Ye, kuv mus npaj nawb. Me tub, koj nco tau kuv lub tsheb thiab los? Cas ntse ua luaj. Wow, ntxawm, cas koj tus hluas nraug lub tsev yuav zoo nkauj ua luaj li. Cas nws ho muaj kuv tus yam sib tsev? Npauj Npaim, neeg zoo li koj thiab koj tus hluas nraug, ntshe tam sim neej no yeej yuav tsis tau lub tsev no nyob li os. Cas yuav pab hlub neb ua luaj li. Daim duab ntawd cas zoo nkauj ua luaj li. Ntawd yog daim duab kuv yuav rau sab Amelikas los, tus nqi yog 100 lab xwb. Koj luag dab tsi? No yog koj lub tsev no ne. Ntawd yog ib lub maiv xwb, koj twb tsis paub los? No yog ib lub maiv xwb, nws tsis yog ib daim duab zoo li koj hais. Leej twg nim pub neb kov na? Xav kov ces neb kuj mus yuav neb, txhua yam hauv lub tsev no puav leej yog kuv li xwb na. Yog li cov cawv ko yog koj li los? Tsis yog kuv li, es yog koj li los cas? Cia kuv mam qhib ib thauv rau nej saib. Tab sis neb ua rau kuv chim lawm, qhov cawv no kuv yuav tsis pub neb haus. Qhov zoo tshaj ces koj tsis txhob qhib. No yog kuv lub tsev, kuv xav qhib ces kuv qhib kuv xwb, tsis tuaj koj li teeb meem. Alo, kom yawg Lees tuaj tom no sob. Tus hlub, koj tuaj lawm los? Koj saib nkawd seb, cia li kom nkawd tawm mus. Thawj coj, cas koj ho nyob ntawm no? Koj noj tau tsheb dais lawm los? Es ho kam muab kuv lub tsheb rau koj tus hluas nkauj caij, muab kuv lub tsev rau nws nyob, koj rau rho hauj lwm lawm. Koj tsuas yog neeg pab ua hauj lwm xwb los? Cas koj dag kuv? Ib qho ntxiv, thov cawv uas koj muab qhib ntawd tus nqi yog 22 lab, koj cia li them kuv, tsis li ces koj yuav raug ntes. Lub tsev ntawm no yog koj lub los? Yog kawg, yog tias koj nyiam ces tuaj nrog kuv nyob. Lub tshuaj kho zoo mob ncauj plab ntawm no mas zoo kawg kiag na sawv daws. Ces kuv noj mov tag ces khov kiag ib txheej hauv siab no ces kuv plab dhia no yom, kuv plab ces dhia cuag ib tug me nyuam txwm hauv tuaj na yom, ces dhia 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 ces kuv tuaj txog siav ces thaum tshaib ces tshaib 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 yuav tuaj, txog siav xyoo li xyoo xyoo si lawm. Thaum rau ces zoo nkaus li rau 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 yuav ua plab ces cas rhib ces kuv twb yuav tau ib taub los haus tag ces kuv thiaj noj tau mov thiab qhov kuv tso quav luaj ntsiav na, ua quav me es no nws thiaj li tu nrho ntawd ces thiaj pais ua tau teb pais zoo tau tshaib me ntsis ntawd los yeej zoo lawm ntau los. Tshuaj ne ces yeej zoo tiag tiag. Kuv ces tsis txiaj ho, kuv haus kiag peb hnub xwb, haus thawj thawj taub xwb ces haus peb hnub xwb ces kuv mloog ces yeej ntaug kiag ib yam li tus sau tshob taw los yog tub cuag poj qhov muag na, mloog yeej paub tias ub ntaug kiag lauj no ces rov qab hu tuaj rau Thuav ces koj pab xa li ob taub sib hmu thiab ob taub kav tshuaj na, muab laij thiab raug li cas no ces kuv mam li muab nyiaj tuaj ua ntuj rau koj ntej na. Leej twg muaj mob ncauj plab es tsis tau siv txog lub tshuaj ntawm no los yog nej twb pom peb muag ua ntu zus los es nej tsis tau yuav coj mus sim no ces yuav coj mus haus rau na. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau tus npaum no lawv haus ntxim haus zoo los lawm, koj tus kheej coj mus es koj caiv ncauj zoo koj rau siab siv ces qhov uas nws ntxim rau koj txawm tias tsis yog 100 los yuav yog 90 lawm na. Yog li leej twg ho xav tau tshuaj coj mus kho koj tus mob los yog leej twg ib txwm ua lag luam los xav tau ib tug tshuaj zoo coj mus muag no los txhob ua siab deb thiab sawv daws sau ntawv lossis hu rau kuv. Es yog leej twg muaj plab mob xws li ob txoj lees plab no huam nruj nruj tawv tawv, koj nyem no ces nws pheej dhia dhia huam mus rau saum koj ob txoj lees xwb qwb, ua rau koj mob mob lees xwb qwb, mob mus rau taub hau. Tej thaum koj ua hauj lwm hnyav lossis ib nyuag tiv tshav ntuj kub xwb ces ua rau koj taub hau kiv kiv tsis ua tsaug muag na yom, thiab koj noj qaub noj ntsim, haus cawv haus npias mus los mob, noj nqaij qaib nqaij ntses mus los kuj mob thiab. Tej thaum koj noj zaub mov mus ces pheej tsis hnov poob nram plab li, pheej cuag kiv rawv pem hauv siab no na yom. Ua rau koj lub plab tej thaum nws pheej tsam tsam tsis tau zoo li na yom. Yog leej twg muaj tus mob li ntawd thiab no ces kav tsij maj yuav peb tus tshuaj kho mob plab ntawm no coj mus rau nej siv thiab. Tej thaum yuav pab tau nej tus mob ntawd kom zoo mus thiab na. Lawv cov uas siv ua ntej no ces lawv twb zoo lawv tus mob los lawm. Es yog muaj tus mob li ntawd thiab no ces kav tsij maj yuav mus siv, txhob cia tsam tus mob ntawd nws mob loj loj ces thaum ntawd yuav raug siv tshuaj ntau ntau thiab na yom. Es yog leej twg nyob rau peb sab Nyab Laj no ces hu rau kuv tus npawb uas kuv tso nram no. Ho yog nej cov uas nej nyob rau Nplog no ces nej hu rau tus npawb no thiab na, kuv twb sau hais tias nyob Nplog no ces hu rau tus npawb no na yom. Yog leej twg muaj tus mob li ntawd thiab no ces kav tsij maj yuav mus siv thiab. Es kuv tsuas los tham txog ntawm peb tus tshuaj kho mob plab no zoo li no xwb. Es zoo siab uas nej sawv daws tsaug, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus.